Dyma'r myfyrdod ar gyfer dydd Sul Mawrth 2015, a dwi'n dechrau gyda dyfyniad gan yr awdur Americanaidd Philip Yancey. Mae arnaf angen mawr am Grist. Mae gennyf Grist mawr ar gyfer fy angen. Ac yn troi'n syth at yn testyn yn adnod 26 o benod 11 o lyfr yr Actau. Yn Antiochia cafodd y disgyblion yr enw Cristnogion gyntaf. Noson boblogaidd gyda chymdeithasau'r hyd a lled Cymru wrth gwrs yw panel yn fe, panel yn ateb cwestiynau, ac yn aml mae noson felly'n un fuddiol a diddorol iawn. Un cwestiwn fi'n dra poblogaidd yw, beth yw Cristion? Beth yw Cristion? Oedd yr parch Bryn Jones, Porth yr Hyd gynt, ar banel unwaith, ac fe holwyd y cwestiwn iddo, a oedd ganddi yn Cristion? Wel, gan mae oedd yr unig gweinidog ar y panel, mi drodd yr holwr ato a dweud, wel, cwestiwn i chi fel gweinidog yw hwn, Mr Jones. Ac ar unwaith mi atebodd Bryn Jones, o nag e wir. Nid cwestiwn i mi ateb yw e, ond cwestiwn i'r holl alluog. Ie, mi ddwedodd ganddi, I like your Christ, but I don't like your Christianity. A mae angen i ni fyfyrio'r hynna, pan welwn bobl sydd yn honni bod yn Gristnogion yn annog rhyfel ac yn cynyddu elw. Ond beth yw Cristion te? Beth sy'n gwneud Cristion? Mae'r term wedi mynd yn derm amwys iawn erbyn hyn, ac i ni wedi gamddefnyddio cymaint, fel bod i ystyr wedi mynd i golli bron. Dyna rhywun yn gwneud cymwynas â chi dweder. Rhan i eginio gyda chi'r enghraifft, o, dyna Cristion, medden ni. Gall dyn da o Hindw wneud y weithred honno, ond fyddai'r cyntaf ei ddweud wrtho chi, nid Cristion, mae honno fo'n Hindw. Dyn da caredig ffein. Dyna olyga'r term Cristion i lawer. Diolch am bobl ffeind, ond nid yw'r ffaith fy mod i'n gymwyn ysgar a charedig yn golygu mod i'n Cristion. Fi allwn ni berthyn i grefydd arall, neu fod heb grefydd o gwbl ar ran hynny, a bod yn gymwyn ysgar. Ein camddefnydd ni o'r term sydd wrth braidd y cwestiwn, beth yw Cristion? Beth sy'n gwneud dyn yn Cristion? Mae dyfyniad diddorol i ni gan Carl Barth. O ddeall yn iawn, does yna ddim Cristnogion, dim ond cyfle i ddod yn Gristnogion. Diddorol yn fe. Gadwch i ni geisio diffinio'r term Cristion, a cheisio gwneud hynny yng ngoleuni'r Efengyl. Mae bod yn Gristion yn golygu, yn y lle cyntaf, bod mewn perthynas arbennig a pherson arbennig. Fel yr awgryma'r term Cristnogion, perthynas a Christ ydyw. Mater o berthynas gyda fe yw Cristnogaeth. Wrth ddweud fod rhaid bod mewn perthynas â Iesu Grist, mae hynny'n golygu credu ac ymddiried ynddo. Nid gwybod amdano, nid bod wedi clywed amdano, mae bod mewn perthynas gyda fe yn golygu llawer mwy na hynny. Mae llawer mab wedi treulio blynyddoedd yn gweithio gyda'i tadau. Ein had i hunan yn gweithio fel sar gyda'i dad cyn mynd i'r weinidogaeth. Nawr, mi allai'r rhai felly sydd wedi bod fel yna, dweud, yr ydych chi'n gwybod am fy nhad, wedi clywed amdano, wedi weld, ond go bryn eich bod chi'n ei nabod e. Yn wahanol i chi, by'r bechgyn yma yn byw ac yn gweithio gyda'i tad. Gwrando arno. Weithiau'n credu bod yn gwybod yn well na fe, a chael mae'n hwyd yn rong, ac nid ef efallai. Roedd yna berthynas arbennig rhyngddynt, o rhywedd yn nhw, nid ni, oedd yn ei hadnabod. O fod yn agos atynt, fe brofasant y gallent ymddiried ynddynt. A dyna'r hyn olygir wrth fod mewn perthynas ar rhywun. I fod yn Gristion, mae rhaid i hyn fod yn wir amdano. Rhaid meithrin perthynas arbennig ac ymddiriedeth. Fe ddangosodd yr arglwydd Iesu hunan hyn pan yn ymddiddan gyda Peilat. Doedd Peilat ddim yn siŵr o'r Iesu yma. Clywodd lawer amdano a bu'n holi'n ei gylch, ac fe ddaeth sybrydion i'w glisti amdano. Yna rhagafn bod rhywbeth yn yr sybrydion yma. Dyma holi'r Iesu. Ai ti yw brenin yr Iddewon? Gan Efengyl Ioan, pennod 18, mae'r Iesu'n ateb fel hyn, ai ohono dy hun rwy ti'n dweud hyn, ai eraill a ddywedasant i ti amdana fi. Mater o berthynas yw un, fe. Deiriad y hun neu geiriau rhywun arall amdano. Mae cwestiwn yr Iesu'n barhau ddod atom dros ysgwydd y canrifoedd.
Wrth wrando arnom yn canu ac yn llefaru, dyma gwestiwn y gwaredwr o hyd. Ai ohono dy hun rwyt yn dwedyd hyn? Neu am bod angryffus neu pant y celyn wedi dweud amdana wrthyt? Mor debyg yw gwestiwn i Peilat yn dyfe. Nawr te, yn hateb ni yw gwestiwn sy'n penderfynu a ydym yn Gristnogion, yn ddilynwyr Crist, yn bobl Crist neu beidio. Mae nifer sy'n bellach yn ddifater yng Nghymru wedi colli'r berthynas â Christ. Difaterwch a diffyg disgyblaeth yr oes yma yn golygu iddynt golli ei berthynas â Christ. Nawr yn yr ail le mae'r Cristion yn credu pethau arbennig. Gallwn wahaniaethu'n y manion, ond mae rhai pethau sylfaenol sy'n gyffredin i'r Cristion. Crefydd hanesyddol yw Cristnogaeth. Daeth Duw un byd mewn lle arbennig ac ar amser arbennig. Ac mae'r digwyddiadau yn rhan o'r datguddiad. Yn wir, y digwyddiadau a'i hystyr yw'r datguddiad. Mae'r Cristion yn credu pethau arbennig. Dwi'n cofio clywed yn y dosbarth derbyn y ffeithiau canlynol. Dywedwyd wrthi fod yr haul 93 miliwn milltir o'r ddaear, a dwi'n fodlon credu hynny. Ond os dawr rhywun yn mynd rhai blynyddoedd a phrofi fod y ffigwr yn anghywir, byddaf yn fodlon newid y gred yma. Ond mae'n credu o fath arall i gael hefyd. Enghraifft, dwi'n eich fod yw afiechyd arnaf a phob meddyg wedi rhoi lan arno. Yna mae un meddyg arbennig yn fy ngwella. Byriwch wedyn fod rhywun yn fy nghliew yn dweud mae meddyg gwael yw hwnnw. Byddwn yn neidio yw amddiffyn ar unwaith. Hynny yw, pe bai pawb yn ei erbyn, ni newidiwn ni fy marn amdano, nam ffydd yn ddo byth. Yn yr ystyr yma, mae gan bob Cristion gred. Mae'r cred yng Nghrist yn rhywbeth arbennig, fel arglwydd a gwaredwr, fel mab Duw, fel gair terfynol Duw i ddyn. Y gred fod iddo enw gorwch pob enw, fel yn enw Iesu y plygau pob glin o'r nefolion a than ddearolion bethau, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd. Y trydydd beth yw'n nodi, mae'r Cristion ffordd arbennig o fyw. Nid crefydd geiriau, nid crefydd o adrodd credo yw Cristnogaeth, ond ffordd arbennig o fyw. Cyn i galw'n Cristnogion, fe alwyd y disgyblion bobl y ffordd. Hynny yw, pobl oedd yn dilyn ffordd arbennig o fyw. Cofiwch, mae'n ffordd gostus i'w cherdded, oherwydd ffordd cariad yw hi, ac mae cariad heb ddioddefaint yn amhosib mewn byd pechadurus. Dillt yr arglwydd Iesu o ddweud am y ffordd arbennig hon oedd neb a fynodd o dar fy ôl i, cyfoded ei groes a dilyned fi. Mae'r ymadrodd o godi neu gario croes wedi colli'r ystyr, a roddwyd iddo gan yr arglwydd Iesu gen i ni heddi. Ni'n cyfeirio at bobl gafodd profedigaeth neu rai sy'n dioddef afiechyd hir neu asiomwyd fel rhai a gafodd groes strom i'w chario. Wel, baich yw hynny, nid croes yn ôl ystyr Iesu Grist. Mae croes yn rhywbeth y mae gennym ddewis ei dderbyn neu ei wrthod. Yn ein cymdeithas gyfoes mae angen pobl y ffordd. Mae'n cymdeithas ni yn gymdeithas sydd yn creu mwy o unigrwydd, mwy o bobl a phlant nad oes neb i eisiau, mwy o dorwyr cyfraith, mwy o ieuenctid di-wreiddiau a chymdeithas sydd yn gogoneddu mewn diffyg disgyblaeth a chyfrifoldeb. Ffordd anodd yw ffordd hon o gariad, nid ffordd esmwyth, ac am hynny fe'n temtir yn aml i droi oddi arni. Mae yna rai lawer mwy na ni wedi temto, cofiwch. Jeremia, o na byddai'n un yr anialwch letu fforddolion fel yr awn ac y gadawn fy mhobol. Dr. Martin Luther King y fwy diweddar, temtwyd fi lawer gwaith i fwrw'r groes i lawr a chilio i dawelwch swydd gysurus. Beth fyddai tranc y dion yn America heddiw pe bai Martin Luther King wedi rhoi fyny, wedi chwilio am ffordd llawer mwy esmwyth. Glynu wrth y ffordd wnaeth y bobl yma a'i chyrdded. Pam? Y mae cariad Crist yn ein gorfodi ni. Gorfodaeth cariad yw'r unig ymhelliad digonol i gerdded ffordd Iesu Grist yn y byd. I mi mae cariad yn greiddiol i'n holl gred. Cariad at gyddyn, cariad at y cread, cariad at Grist.
Wel, dwi'n siŵr eich bod chi'n barod i ddod gyda mi hyd yn hyn, fod y Cristion mewn perthynas arbennig gyda pherson arbennig, fod y Cristion yn credu rhyw bethau arbennig, fod y Cristion yn cerdded ar ffordd arbennig. Sgwni os gytunwch chi am i ar un peth arall. Mae'r Cristion yn aelod o gymdeithas arbennig. Dyw'r Testament Newydd yn gwybod dim am y Cristion preifat, hynny yw y Cristion sydd â benni hunan heb y gymdeithas Gristnogol. Solitary men, medd Charles Morgan, are like cut flowers in a pot. They are beautiful, but they wither, being without nourishment. Ac mae hyn yn wir am y Cristion preifat. Dwi wedi sôn o'r blaen am bwysigrwydd cyd addoli, ac fel mae cymysgu mlith pobl Crist debyg yn ein gwneud yn Grist debyg. Heiar na hoga heiarn, meddai llyfr y diarhebion. Tebyg at I debyg, meddai'r hen ddywediad Cymraeg yn dyfe. A mae'r ddau ddywediad yma'n berffaith wir. Ni'n derbyn y peth fel ffaith ym mhob cylch arall o fywyd. Mae'n gwbl naturiol fod ffermwyr yn cyrchu'r mart. Mae'n naturiol fod dilynwyr rygbi brwd yn cyfarfod â barc y scarlets. Pam felly na allwn ni gredu ei bod yr un mor naturiol I Gristion geisio cwmni a chymdeithas Cristnogion. Dyw'r Testament Newydd yn gwybod dim am bobl sy'n dweud y gellir fod yn Gristion heb fynd i'r capel. Dyma ddau ddyfyniad o'r Testament Newydd. Yr oeddynt yn parhau yng ngymdeithas yr apostolion. Yr oeddynt beunydd yn gytun yn y deml. Dyna ddisgrifiad y Testament Newydd o'r Cristion. Mae'r Cristion yn aelod o gymdeithas arbennig. Beth yw Cristion? Pwy sy'n Gristion? Disgrifiwch Cristion I mi. Dyna gwestiynau'r seat chwli'r panel mae'n siŵr. Yng ngoleuni'r Efengil dyma ddywedir am y Cristion. Mae'n aelod o gymdeithas arbennig, mae'n credu rhyw bethau arbennig, ac yn byw mewn ffordd arbennig, ac yn sylfaen i'r cyfan mae mewn perthynas a pherson arbennig. Mae'r Cristion mewn perthynas arbennig a'r person dwyfol hwn, fel y gall ganu a dweud nad oes mewn nef a deiar ddim I gystadlu â Iesu Grist. Tystiau wyf nad yw ei cwmni yw gystadlu am Iesu mawr. Dim cystadleuaeth, no contest. Dyma'r Cristion mewn dyfyniad I chi. Ymhlith a fi neu yntau ddaw, does debyg iddo fe. A dwi'n gorffen gyda dyfyniad gan y pregethwr Efengylaidd John Stott. Nid system ddiwinyddol, foesegol, ddefodol, gymdeithasol, nac eglwysig yw Cristnogaeth. Person ydyw. Iesu Grist ydyw. Ac y mae bod yn Gristion yn golygu ei adnabod, ei ddilyn a chredu ynddo. Mwyn enw. Amen. Gawn ni orffen heddiw eto gyda gair o weddi. Arglwydd Dduw, diolchwn I ti am gyffwrdd a'n bywyd ni yn dy fab Iesu Grist. Ac am iddo fynd dod I amgylch yn gwneud daioni, gan fendithio plant bychain, iachau cleifion, derbyn pechaduriaid, a'i tywys I iawn gymdeithas a thi, ein tad nefol. Arglwydd Iesu, diolchon am y breintiau a ddaw I ni oth fywyd a thangau drud. Deithost yn dlawd, mwyn I ni gael ein gwneud yn gyfoethog. Mae yna deuluodd yn ein cymuned ni sydd angen dy gymorth bore yma. Teulu mewn gofid, teulu mewn galar, a theulu mewn unigrwydd ac anapusrwydd. Par I ni fod yn genhadon I ti, wrth geisio'r lleddfu doluriau'r teuluoedd yma. Disg ni roi gan ofyn dim yn ôl. Disg ni roi mewn ysbryd o gariad a brawd garwch. Disg ni roi yn ddigyfaddawd. Bod yn Grist debyg yw swydd y Cristion, a dylai pob un ohonom holi'n hunain. Ydw I yn meddwl fel y byddai Crist yn meddwl. Ydw I yn llefaru fel y byddai Crist yn llefaru. Ac ydw i'n gweithredu fel y byddai Crist yn gweithredu. Yn enw a Iesu Grist hwnnw, I ni'n gofyn y cyfan. Amen.